City da Buji Nida Ndaya. I'm black at the Assembly, first representative. Akanali mafana sanga yambe yanga mpelelo mafana ngazelonda levo ya jina la salon diga wuya pato yuku funding team mazalo solanga sunga wone chifukwa ulimonde inde macho kakutali kuti mufike apa koma kuno kuchikwesa sibudusa apa azindile mjomba na weni siti wona ngope pa kunyani nkani zanu za maboma yizi hasani goba goma so simli wino joncho pasani mboba okoma nandi siligalile lofana ukuba kuyimba kwa kuputa jesadi mbila gaba baba style so waba osafananiza ntoji mozi ndipava tindevuto chebatolelo lokanditisheva kopanda gokipa ulilila okuseva wamva tufuna mastayilo kwele batendete magawa mesenejo ndine dofu mafana wa matakawa nakwatila kumabiti sindi wapa dum cha mafana ndagafula levo ya ndo cha biti kukoma ndendi singoli kurira mafana za wafuta dekemu ya wakurira akukula ntima digilani ndi mupulise kuyimba tima tele wela kuno ndi kupusise bitu kujendeka apa nkusila mangina sindalila zuwa goma mandicho di makina fana yiwa chepa muchizungu di mati majina yanga sunga jite panga yesa kujamayina chifukwa nzako spilongaza mitu yawona gaza zanga ndiza mugaza osadi nkajazaza mabaza na zaza samatolo ndamwaza fana izantole na bare wafala masasa ufana wa makan kapeyu akuti chanda mujika no pampan mwajifeja monikan akuti ni madolo koma yine ndololo nyimbo sopanda sokolo mafana makapolo inu yoti masenta ineyo makopolo stelo yago ingo ndisegesa gigigilo okay wasila banjila yeah chitapyu papiti pachakwelo sati Congolese sefenda mene ndilande bujati mamu Congolese mapasni makulisa ndikafune na kukongolesa zako ndiza nkondo DRC kongomesa nsana wake onanwa choka itana na yinkata boti mwana tola joka mabaza kavunga twini sita kumabloka sanga kale fumsa kufunikila doka neno nde muja muyela kati ufa style yo muga yeze kwawe ni sindu kukumba ife mapepa madefile kubosa gugumba sindi yega senata yangawa ningongole yoka yomwe imatawa ili yose ine ndi maishowa sukuveka se ukuimba sotawa uligonesa se style ikupoa zina ndana kuti ndi Nida Ndaya kuchoka kwa ufuna kuzagwesa plantaya sana sambe komwe sana cheneso ataya musamutengele fana ino mungo ntaya fana wankotakota chamba wapotapota ukuimba sosokota fika doba ndi kusuta fana yiza muvuta ninkona da kusweta damuyiga mlijelo ndebidi kumubeta fana yiwa chepa sindi kumupasa mita indi lofote chiti yese di madimita ukuveka chifenene ndiweka nusu aifeyo ndi yangwazi ndi nekamuso ndiko sintabe mastelo ndendiwo bandani amala ubandolosene alosandani aile big man gwamba mafana nganchi uno ngati lamba mafana ndi atelela magalasi mwanai pagamila komano bita ukanika kukagamila fanai zinthu zimani saguzita biti ndikayika iya kumango sinta hatwini site fano tenta makapa kumatetawa kumana nditeta ndanene kukupeta pano padiwa sweta mbini yosukusinta ukuyimba zako yangati ndiwe wamasinta ndichanofita paliposeni maloa biti ili yose inendendi mashoa inenda katundu na mandwa biti inde akala akomanda wakumanano ndi king mo nada ndichifukwa chake pasi wagwa gada mfana inditudi iyeyi ninkada akumazi chula kuti zina lake ndi Nida iwe tamvesela zopusa kwa twini side dubs asaisela chifukwa panopo ndamene nditokukwanila panopo ndizokuti fana wango vanila walila twini mastyle on the plente bato ya fig draw yandipangisa ndimete ndi madriver one ton olofuso sanga kuze kuwawuza nina mavado mafanao sanga tutse ndati chingo changa sinsewela nawe clue yanga ndesisewela nawe freshman okay mfana kuyankhula kwambiri akona ngataka matoka nditoba ngambiri sakuziwa zolini namva kwa mbiri ndichifukwa chakapapa ndikwela kwambiri ndeno zopusa kwathu inosakamba mwina mwake ukona ngati akufila gwamba uku ndizungulira uku kungati lamba zosakoma zakozo ndazinyamba ndeno ndajifinya biti ndajikwila mpikoko ndi mafana muzika ngochowa pikoko ine ndine dada ine ndi ichocho ukandiwona ndeno uzindi cha ichocho ndeno biti ndaifinyiririra ndi mafana tawonena kungosikwesela rude boy Nida chikwesembele ine mapiti ni mawamwa ndine chada njadede ndeno apapa mfana enda
mupampa wanyedwa mwana mupampa akuyankhula zopusa kwambiri magaye zitamonena kukhala ngati awiri ndeno twisite dabija kumenya fana imakofi akuimba zopusa nkomweso alibe kofi kufunika kumuya ngati bread lofi fana yikwambilwa kumana ndi chimofi kale zinkavuta koma pano zikuteka mapite ningo pango lakwa ineyo ndesinkhani iti nyimbo kupeka heta lelo mimbo tegula ndikafanya biti silila levo yomwe ndili sukusilila ase ndikafanya biti silila levo yomwe ndili sukusilila yamanasera ndamung'amba ndamutengela noleza ndikamamumenya mwanayi akumabweleza panopo mutu wake nzoti ndawusokoneza akukaneka ndithula papa kuganiza mazona ngati iye ndi dolo mbali nayi wayika iye yindolo kukhala ngati gokipa wapagulu mamani ndamuphela disogolo akanabwela mbili mwina make folo ndamuomwa ngati ndi solo akona ngati angakhale no makolo akuimba zopusa nkanane noti pankholo akanali mafana nkona akulimbana chipe ile sanga pano sikuyenda na mulu wake pano nilipe akanali mafana nkona kuchucha mamina sakuziva kuti sanida mfana uchimina kumatoka no trash I say ati muone kape uyo sakuziva kuti nina matetu rerere akanali mafana nkona kuti sachiwesemberere ine yondi Batman nina kuya heaven ngati check chan yo ukatoka no trash kodi mbale ukoti chani ndina kuya heaven pale yakulu simpele kama ni singwada ukanali mwana lelo ndukujo sasa gwada freshman akuona ngati mwina mwake yeyu no watenta sakuziwa zokuti panopo wakumana nditeta ukulimbana ndi fadada pano kujiyesa zgwadada pasipa nditu agwadada kulimbana ndi madadada ndefana panopa wavala ka green ndikupaseka ndrama upezeko no kachini ndozoba kwambiri nditudiwe ndi maskini sakunamize panopo sumayisata dingini ndikuti wanena kuti wanena yeka blue afunikila dola mwina mwake blue akufeka mowa wachokela dikupabu mana yindi zokuta papa ndikupadu iwe panga ndeni ngogo ungoveka somogo panopa ndikugogo damutu makokonko wameta sisana kuna mizokoneka nyadwa sakuziwa sokutulibino basi ndikubasampata ndakuchola kosi inendi inkosi yama kosi natentadi of course mwana yita monenwa ndi polisa pangozi ndewe menya kwambili mama ndikuzani ino migozi ndeno tapesela ineyo ndimbe ukapita kwanu zanu mukasimbe fana tabwela tikupuzisa imbende nefana opyene ngati oimba ndimatamanga za chito sati haina ndingofuna gadi notayika bitina kutaziwezo ndimafinisa chifasi nkakwela pa stage antomango dumpa tina ngati ndi BJ apa tampesela nenu ma DJ ndanena kale mwana isanga DJ panopo ndapanga zote ndi mujeyi mpesela yo angokhalila kumangotele ngata kusamba manja vajamogopa njaswana japompo ganja afuna kwati mwina funa dizabanja ndimutulusa ndanena kale kuti panja ino Makosana tampeselani dolo kwambila papa tanibwereselani ndifana kaka chifukwa kafuna bangelani ndi chifukwa chani mwana bweselani mayuti iwe takamba zomo mata kandono lindi mata apano ngati mvula sindikukata ndakukata wakumana dindi shata fana wa ghetto gata fano choka kumakata iwe zo Bidi na DJ Bidi na DP Katama Twimisite dapsi fana wa ndiksi tampaseni inabita yipange mixi ndika mwana kapale ndakapanga fixi tapanga ni kutasa mvele machiksi Bidi na mofire one more time mofire Bidi na once again Twimisite Katama okay mwana lindi zikete mundevu akukanda andika tuntu akakandika panda kanango solo wela nditudi kubanda kafana kageto kakuziva kumpanda ndapanda ndi plente wada bwanane mukapita kwanu kwa chonde mukamemane iwe ulipoweka mayefe muliche kulu kumayemba zosafeka muntu kwa kulukulu so kusa twilisite amakana ndimabwiza pasenta ngati ndine idana ndimafana awa ndikoneka ngatadana akulimbana ndi big manoli siwachi bwana pase kweza nefaze ekoven mafana nde mwachepa kemuja kukulilan kungoda kwata kwezekane muyela nyama chifukwa fana yundesa kunde pasakama ngati JP pass fana kala unada kwambili ngati ndi makala umangofala zofalo sakukala panopo zote biti ndi twiko kupa ra inase wavala za
black I say. I'm proud to be a black I say. Chifana cha chifupi chochokela kumaliwa nkota kota zaifeyo amaziwa. Kuyemba semu kutamudalila kama komasomo kunoka papa nditunkama mukufuna kugona mpase mendika kama akulimba nandifano kuta papa swadama mfana inde wachepa kwa ine sakufika ina sene dandende jeno fita biti ili yose ine nende manyesa nde inu yoni mafana muzika fina manyesa mafana muli kumbuyo kwanga panopo zote sendu kupasani danga mukuchita kuna zomwe ndi mapanga mafana ngati nduyo ndamenene ndi malanga ino ya paten kwa dimbo kuna bwela chindeke mfana jende wachepa kwele na ndeke iwende wachepa kwa jende yosunga make mwa juma iwende yako mfana lake watu pandikweta mbuzi nchifukwa chake akuyimba za kwa kumuzi wazizidwa tamupase niko juzi zanga zizatenta zilembedwa manyuzi hapa dari sikulina kubwera kwa funde yafundo ora saboko wadaro wakusenjere fana jenda mupande walo wakusenjele pajine sanga makende afunika senjele pano asavuka wayamba kuyankula zintono zosamveka kukhala ngati pakosi pakenda mucheka zoma mafuna kupanga lelo sisi kuteka mfana smart aka Green ina sales ndi chakakaran king mfana wa paize from kota kota mfana otichamba sama top out iwe hello soli ndilanga semga kwanise mondilande inenda mene pano ndigimilila ndilande pano pondaganiza ko tifana ndikupande kena kosopa kospa ko kafuna ukande jepande ya zengo shanga ndara inenda sala inenda dada uzende cha sala ine betele yose okay kwa dende kufuse ulibezo yimba zina ukona ngatu kabwelezo panga zina iwe ndi wama ozo chimwa ndiwe sina nchifukwa chake mwana iwe nkukusina inenda wina one more time, it's your boy Nida Ndaya. Them with your voice representing Kotamo 26 Dapsi ndilande ghetto. Yeah. Fresh. Mfana uja akufuna kuchoka anditudi mwana inditundi watsoka angati jombo pano patumba ndansoka pano pakumayemba ndituzofoka makomwaka mafuna ajanda loka mapancha anavunga twini wa bloka akukanika ndituda papa kutoka nchifukwa chake pano kufuna tasmoka ukaloza kupitu makakamila kwa kapela mfana yuwafuta ndazikaja makapela inende machulu kapela zaine ukafuse ku kadabe kwa machulu kapela one more time kodi man mukuna ngati muka majimba zaboza ziziteka no kapena semuziwe nendivuka no chifukwa chakapo kufuna kuchoka no ndokona ngati mwina no uchoka no mana indisana makunama akona ngata kakambaboza tenga drama sakuziwa kutapa wabwela ndizopusa kwambili antambili sakufila iwe atwensire dabiji wa kuchola chola apanopo nditudi neyo ndakukola kola kuti wabwela kumakosana ntopola akomabe panopo iwe ndakukukola one more time it's your boy Nida Ndaya them with your voice representing Dabji ologwamba akuziwa kuti ndawapa akamaziwa ndizokuti mafana wanditu adiwa akumazichula kuti fana nzaliwa akuti mwana inda muja ngati memo zikhalile mutimo zikhale mwemo tusite panga watenta kwambili mnomo mfana uja anapeze kwa tupa mlomo chifukwa amayankhula nditu kwambilika amakhala ngati kuti mwina kulalika wadabwa ndizomwe panopono zachitika ndikuti fana uja panopo ndamupika faino ziinde dinzoona anafika komano kufaino zikunoko wanyika chifukwa chakapapa iyeyo amabanika ndeno basi wala nande watawika anabwela tamwabawa nde wabawika chifukwa chake kuimba kuina kwa kukanika iyi ndi freestyle opanga sizolembeka panopo chifukwa chake zizi kuchitika eya ndeno omwana uja analemba kwao ndisifukwa na dekanda nzao akala ngati josi watao ndatenga nditudi malowo chiko wakundilande panopo sunga ndilande ngati makope wapandet koma zambala lisa fukwa na bande twinside dabiji mo fabri me bless on make so that the blade migwani anose mwana wa mukotamo ndamupa chifukwa ndina kotamo passport pawo ndina sportamo panopo ndizoti ndamwabotamo fano ja one level hakuziwa kale kuti si yanga level ndechifukwa cheke ndamupanga timpevo panopa mango ndila vulila malovo twini ghetto gata more fire, but me bless.